Hai teman-teman, hari ini Sena mau unboxing kado-kado Sena dari teman Sena pas ulang tahun, kelima ulang tahunnya. Wow. Oke, silakan dibuka. Mulai dari yang ini. Oke, nanti kalau ada ucapannya dibaca ya. Ya. Wow, Sena dapat ini nih. Lucu banget teman-teman. Ada ucapannya nggak? Coba dicari. Kakak ingat nggak itu dari siapa? Dari siapa? Ya nggak tahu. Kan kakak yang nerima. Dah. Aduh, kita lanjut. Habis yang buku sama kotak pensil, sekarang Sena mau pilih yang buku sama gajah. Oh, itu dari Kenzo. Iya, dari Kenzo. Ucapannya nggak di luar. Nggak ada di dalam, mungkin dirobek aja nggak? Kuat nggak? Apa ini? Apa lagi? Tak pensil sama pensil lagi. Coba dibaca itu ucapannya. Selamat ulang tahun. Terima kasih Kenzo. Terima kasih Kenzo. Wah, ini ditulis sendiri sama Ica. Kita buka terus ya sampai tulisannya kelihatan jelas. Selamat ulang tahun. Bawahnya ini. Sena yang ke-5. Oke, isinya apa? Ini apa ya kira-kira? Robek terus teman-teman. Ya. Wow, botol Mickey Mouse dari Ica. Makasih Ica. Sekarang Sena mau yang batik Oke, dari baik. Fanny. Ini ada di samping. Oh, Sena dapat buku tulis. Wah, Sena dapat buku tulis biar rajin belajar. Oh ya bang, bukunya. Sekarang kita. Bilang apa sama Fanny? Makasih Fanny. Teman-teman, sekarang Sena mau buka kado ulang tahun yang dari Abi. Sini aja deh. Bisa banget. Nah, ini dia. Apakah ini? Apakah ini? Pakai pensil lagi. Ada pensil. Terima kasih Abi. Wow, pakai pensilnya LUN. Sekarang Sena mau buka kado dari Aisyah luar angkasa. Buka dari wah. Makasih Aisyah. Coba kita baca. Happy birthday. Makasih Aisyah. Sekarang yang buat yang paling besar. Yang paling besar dari Hanun. Gede banget ya. Dari sini dia bukanya. Apa ini? Apa ini? Cute banget. Cute banget. Cute banget bonekanya. Lucu? Lucu. Bilang apa sama Hanun? Makasih Hanun.
Makasih Bu Guru dan teman-teman yang sudah mendoakan Sena.